Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það eru málefni hælisleitenda hafa verið mikið til umræðu á Íslandi og innflytjenda mál almennt eru komin í miðju stjórnmálanna og hefur rætt af maksandi svona þunga og ákefs kvín í öllum, eiginlega í íslensku samfélagi, það bara hannig. Það fólk sem að hingað leitar, hælisleitendur, eru náttúrulega hluti af flóttamönnum í heiminum. Það eru örfáir sem að koma hingað til Íslands, en flóttamenn í heiminum eru líklega 150 miljónir eða svo. Til þess að svona aðeins að glögg okkur á því fljótu öllu sem að við sjáum lítið hluta af hérna heima, þá langar með að slá á þráðum til hennar Helen Ólafsdóttur. Við gerum það vanalega þegar við erum í svona einhverjum vangaveltum um stöðu á átakasvæðum og meðal flóttamanna. Og hún er hér, Helen. Þetta er velkomin. Takk. Herðu, það sem ég er að falast eftir að því að ég hef setið hérna við rauðaborðu og verið að tala um málefni hælisleitenda og það er svona bæði er það að mér finnst hérna svona hugmyndunum sko flóttamanna vandan í heiminum vera svolítið svona skakkaraðar eins og að hann leggist allur á okkur og svo líka hefur maður orðið varfið að fólk talar um að sko flóttafólk sé ykkur í svona sérstök tegundafólki eða sé ykkur en allt öðru í sig heldur annað fólk. Ég ætla að svona aðtuga hvort að þú getur hjálpað okkur við að svona skynja annars vegar hérna, umfang flóttamanna vandans í heiminum og hvernig hann birtist og á hverju hann leggst og svo kannski hvaða fólk er það sem er á flótta? Ég veit að þetta er mikið á því lagt núna, Helen. Já, þetta er 110 miljónir í heiminum sem eru á flótta. Sem er falla undir þetta hugtak flótta fólk. En 62-70 miljónir er fólk sem er sem sagt, bara þá innan eigins ríkis og er þar á flótta. Það er lang algengasta tilfellið. En svo eru þarna kannski 30-40 miljónir sem eru flóttamenn sem eru utan eigins ríkis og lang flestir af þeim eru þá flótta fólk í nágrannaríkjunum alveg við hliðina. Síðan eru einhverjar 12 miljónir sem að, við tölum bara með Evrópu sko, þetta eru á hverjum einu tíma eru svona cirka bara 12 miljónir sem að eru flóttafólk í Evrópu. Og sem eru raunin ekkit sko gríðalega háprósenta hefur ekkit hérna hækkaði náttúrulega vel hérna, þegar Sýrland, þegar Merkel tók við miljón manns frá Sýrlandi, en þetta er svona tiltölulega stöðugt og hérna af þessum 12 miljónum er líka mjög ólík tilfelli. Sumir aðeim þeim vantar bara sérstaka pólitíska vernd. Aðrir eru hreinlega að fá sérstætti gegnum flóttamanni aðstóð saminu þjóðana, hafa fengið bara hreinlega hæli og eru sérstætt fólk sem hefur fengið já, hæli gegnum flóttamanna sérstætt hjálpa saminu þjóðana. En í rauninni sko stildumist bara við lítum síðan hvernig þetta skiptist í Evrópu, Þýskalandi með langstæsta hluta af þessu flóttafólki. Það eru einhverja 2,5 miljón sem þjóðverjar eru með. En svo kemur óvart að sko, þú veist það til dæmis Kólumbía með mjög mikið, Pakistan, Tyrkland, Uganda, Kenya. Þetta eru svona lönd sem eru kannski í hliðina eða við nálægt átakasvæðum. En við skulum bara hafa á reynu að lang flest ríkin sem að hýsa flóttafólk fyrir utan náttúrulega Þýskaland eru fátæk ríki eða ríki sem eru ekkert með sérstaklega hérna, eru ekkert sérstaklega rík eða vel stæð. Þannig að þið getur ímyndað okkur að því ég er svona þegar Íslendingar fara að tala um innviði þeir eru örfá ræður sko að það getur ekki tekið við einhverjum örfá flóttamönnum til Íslands að þá er hugsa maður til þess þegar til dæmis í Líbanon þá er fjórði hver einstaklingur í Líbanon er flóttamaður eða flóttafólk. Þannig að ég svona, þegar við fyrir að tala um þetta með innviðin á Íslandi, það sem er að mér finnst vera að lita umræðin á Íslandi er að fólk virðist ekki gera greinamun á því að ég heyrði einhvern segja sko er allt ekki útlendingum hérna og það er búið einhvern veginn að koma saman umræðin um það að innviðirnar er að bresta en það er ekki út af þessu örfá flóttafólki sem við erum að fá til okkar. En svona almennt séð að þá er rosalega mikið um það
að flóta fólk sé til dæmis bara tímabundi, það er einhver átök, það er náttúrulega langt flestum tilfellum eins og til dæmis, það getur varað í nokkur á Rohingya til dæmis frá Myanmar. Það eru stærstu flóttamannabúðir í heiminum, eru núna tímabundi vandarlega og þó maður þetta ekki, það er næstu miljón. Það er allavega yfir 800.000 maður sem er þar í flóttamannabúðum. Og ég meina, fyrir þá sem að hafa komið í flóttamannabúðir, þetta er hryllileg tilvera. Þetta er ömurlegt að koma í flóttamannabúðir. Það eru misjafnar. Ég hef svona séð bæði þessar stóru flóttamannabúðir, til dæmis eins og Satari-kampurinn í Jórdaníu, þar sem að sílendingar voru og eru enn. En svo hef ég líka séð minni flóttamannabúðir, þar sem eru kannski 5.000 manns, en hafa kannski verið þær í 5-10 ár og eru bara föst. En þetta er ömurlegt. Þetta er ömurlegt að koma inn í svona búðir. Það er bara, hvers vegna er það ömurlegt? Sko, bara taka sem dæmi í Suður Súdan, þar hefur staðið yfir stríð mjög lengi og þar hefur verið alveg hræðileg mannréttindabrot, þar sem að sko herir hafa á þess að fara út í Suður Súdan, að þar hafa herir, og þetta er líka að gerast í Súdan og Suður Súdan, þar sem að herir fara bara inn í þorpin, brenna allt í grunna, nauka öllum konum, drepa öll, hérna, drepa bæði menn bæðir. Þetta er algengt, þetta gerist frekar oft að hérna, þetta heilu þorpin eru bara brennt. Og síðan er þetta fólk sem að kannski kemst undan þessu, það hefur náttúrulega ekkert, það þarf að leita einhver stærast í mat og oft er það sem að kannski flóttamanna aðstóð samni þjóðan að næra að smetla saman einhverjum búðum og sjá til þess að fólk geti fengið einhvern mat. En þegar að fólki fara að vera fastarna í kannski mánuði og svo ár, að þá ertu með kannski fjölskyldur sem sitja þarna, sem hafa ekkert lífsviðværi, eru algjörlega bara upp á þess að flóttamanna aðstóð komin. Þarna er bara, þú veist, að jaðra við, að það er náttúrulega ekki mikið af peningum í heiminum í þennan málaflokk, þannig að það jaðra við að fólk sé sko almennlega, hérna, fái almennlega að borða, þú að fái að borða og það rétt dregur fram lífið. En það sem gerist í þessum kampum er það að það náttúrulega er oft alveg rosalega mikið kynbundu ofbeldi, alveg svakalegt, mikla nauðganir. Þarna náttúrulega örbirð og desperasjón hjá fólki, þannig að það eru glæpir, fólk er mjög volnur, það er mjög hérna, já, veik burða gagnvart öllum svona bara, já, hérna, ég ætla að segja organized crime, þetta er sérst bara glæpir sem eru þó það sem fólk nýtir sér í rauninni hvernig þetta fólk er og þegar þú kemur inn í til dæmis stóra kappa sem hafa kannski verið þarna, er til dæmis í Pakistan, þar hafa verið afganir í sko tvær kynslóður í sömu kömpunum. Og þetta er ömurlegt vegna þess að þetta er rosaleg þjöppun og þeir sem hafa verið að fylgja til dæmis með Gaza múna, þeir hafa séð að það er alltaf verið að vísa einhverja flóttamannabúðir á Gaza sko. Það sem eru gerst þar og eru að gerast í Pakistan og víða, það sem þessi flóttamannabúðir eru búin að vera þarna mjög lengi, það er rauninni bara byggist þetta upp sem svona smábær. En í rauninni víða þá tekur það kannski 20 ár að það fer að komast einhver infrastruktúr í þetta. En oft er það sem fólk er utan eigin lands og er fast í þessum búðum, það má ekki vinna. Það hefur mjög takmarkaða burði til þess að sækja sér til náms. Þannig að þú ert með fólk sem er elstu við mjög, sem sagt, já, limited bara fær ekki aðganga að möguleikum til að draga fram lífu og þetta er ræðileg tilvist og þetta er, maður sko, ég kvitti fyrir konu í Suður Súdan, þetta er einsaga sem einhvern veginn stendur alltaf með mér eða ég gleym ekki og að horfa í augun á henni, hún var löngu raunverulega farin, það var ekkert fyrir hann að lifa, hún sat þarna bara heyrist ekki í henni, hún var hann að einhverjum svona fundi í kampinum og hann túlkaði fyrir mér sko, strákur sem með mér, hún hefði lent í því að horfa upp á börni sem verið öldrepin, hún vissi ekki meitt bað, henni var nauðgat, margsinnis og maðurinn hennar var horfin. Og þú veist, hún hefur ekkert til þess að lifa fyrir. Þannig að hún hérna er að draga fram lífið í einhverjum búðum í Suður Súdan, þú veist, og hefur aldrei möguleika á því að komast aftur í þorpi sitt eða eiga eitthvað lífsviðværi. Þetta er ömulagt, þetta er bara ræðilegt að sjá þetta og vestir kannski að sjá, þú veist, eins og í Afganistan börn bara sem eru, þú veist, um vetur illa klætt, þetta er engin næring sem þessi börn fá, það er bara ekki nóg til miklu pening til þess að gera þess að aðstóð almennlega
og samt að því þetta springur utan þessir flóttamanna aðstoðin er samt það eina sem þetta fólk hefur. En já, þetta er bara umlegt að erfitt að horfa út. Eitt að brauðfæða fólkið og menntabötnin og í þessum búðum en líklega eru besta lausnin að leifa fólkinu að fara eitthvað þar sem að geti fóta sig aftur í lífinu. En það er stökk og kemst ekkert. Já, þetta er, ég held að það sé þetta alltaf mikið. Við erum til dæmis mikið á samlíð þjóðanum að skoða það sem að heitir durable solutions þegar fólk átti sig að því að þessi, þetta flótta fólk, það er komið til að vera og þá er þetta bara svona í rauninni, þannig er að byrja bara eitthvað nýtt þorp og það er alveg ljóst að þetta fólk mun sennilega vera þarna til frambúðar. Þannig að það er oft svona tilraunir til þess að horfa þá í, er hægt að byggja upp eitthvað infrastruktúr. Þetta er hægt kannski innans ríkis að þú getur samið að fólki sé það bara búið að færa það á nýtt svæði. En ef að fólki er til dæmis í nágrannaríkinu þá er þetta miklu erfiðara. Eins og til dæmis ég í mínu tilfelli þá þekki ég mikið til þess að margir sómálar eru fastir í Kenjumegin. Það er í Úganda. Þá ertu með allt annað það sem þetta fólk getur verið eða satar í kampun Jórdaníu. Jórdaníu er enda með spes stíl fyrir sílendinga. En það er þetta sko, þegar fólk hefur enga burði til þess að sko, byggja upp einmitt líf og lífsviðari, að þá er oft líkur á því að þú veist að þú þetta verður bara drafbítur og þú ert ekki með neina lausnir í þessu. Ég velti oft fyrir mér að því að þegar við erum að horfa á til dæmis hvaða, nú er ég núna stödd í Bretlandi. Og hér eins og margir kannski vita er rosalega mikið það að fólk sé að koma hérna á litlum gúmmibátum yfir frá Frakklandi. Og það er alltaf verið að tala um það að þetta vera fást út eða sérst fásinst út í það, það er bara allt einhverju kallmenn, það er bara einhverju ungir kallmenn, hvað þurfa að feira á hjálp að halda. En máli er það þegar þú ert fjölskylda sem ert föst í kampi í til dæmis bara Líbíu, þú kannski kemur frá Suðursúdan, þú er náð að komast aftur til Líbíu, þú átt ekki nema, þú veist, þú ert búin að nörgla saman einhverjum nokkur hundruð dollurum, þá að sjálfsögðu veluru þann sem er best á sig komi til þess að leggja í ferðina. Og það er yfirleitt ungur kallmaður sem að verður ekki fyrir kynbundi ofbeldi necessarily á leiðinni sem er líkastu til þess að komast áfram alla leiðina til Evrópu og jafnvel Norður-Evrópu. Vegna þess að síðan sækir hann kannski hæli, þá er það fjölskylda sem að á kannski vona því að geta komist í fjölskyldu sammenningu. Fólk finnst mér mist aðalega vera, því þegar maður er búin að koma á þessa staði og vinna með fólki frá þessum stöðum og upplifa þetta, nú er ég búin að vera hjá Sameinuðu þjóðunum í 17 ár og svona, ég er búin að vera á mjög mörgum stöðum, vinna hjá mér fólst í því að tímabili að fara á milli ríkja og skoða einmitt aðstæður í hverju einu landinu þar sem að var friðargæsla eða sem sagt einhver svona UN presence og hérna þegar maður er búin að upplifa þetta og sjá þessa hvernig að heimurinn er þarna á þessum stað á hnettinum, hvort sem það eru með Östurlöndi eða Afrika, sérstaklega Afrika, að þá finnst mér, þegar maður hlustar á orðræðina á Íslandi, þess fólk hefur allt til alls, og ég er ekki að segja það, fullt af fólki sem á um sárt að binda á Íslandi og hefur það mjög erfitt. Þannig að ég er ekkert að draga úr því. En mér finnst fólk sem að hefur það bara skýt gott, mér finnst orðræðan alveg rúsulega köld. Og mér finnst lítil skilningur á því hvernig aðstæður annara er í heiminn og við megum náttúrulega, við verðum að vera þakklátt fyrir það sem við höfum, við þurfum líka einhvern veginn að fara svolítið og reyna að skilja að þegar að flóttamennir eru komni til Íslands að fara vel með þetta fólk og sína í virðingu og búa til umhverju það sem þar getur blómstrað þegar þess að við erum öll eins, mannskepnan er alveg eins, það skiptir ekki máli var hérna, hvaða fólk er, hvaða lítur, hvaða trúabröð, við erum nákvæmlega eins og ég meina ég vinni í fjölmenningarsamfélagi, þannig að ég er miklu vanur því að vinna á vinnustað það sem er sko fólk frá hvaðan frá heiminni. Ég sit yfirleitt á skrifstofunni minni eða við borð, það sem eru kannski 10 manns við borðið og það eru 10 þjóðarsinn og 3-4 trúabröð. Og þannig að ég er svona, fyrir mér er þetta bara, þegar ég kom til Íslands fyrir nokkrum árum eftir að hafa verið mjög lengi í burtu, þá fannst mér rosalega gaman að sjá að það hefði verið, þá væri svona skapast fjölmenninga samfélag. Mér fannst þetta æðislegt. Ég hérna, en þetta er kannski bara því ég vanar því að umgangast vantlega við fólk frá öllum heimsins hopnum. Mér fannst bara frábært að hitta afganan þarna í búðinni í 7.11, eða hvað það nú heitir þarna, 10.11 fyrir
og hitta að fara á nepalskan veitingastað og ég, þú veist, þetta var svona, mér fannst þetta rosalega hlýlegt og spennandi að sjá að Íslendingar væri að opnast aðeins fyrir umheiminum því að heimurinn er jú skemmtilegur, fjölbreytilegur og spennandi ef við tókum hann með opnum örmum. En þú nefnir svona hvernig er talað flóttafólki og það svona verið að svona af mennska það að láta lítið út eins og flóttafólk sé allt öðru í sig fólk og ég fel að mjög algengt í umræðinu verið að tala að hinga komi fólk sem að vil vinna sem er þá frá EES samtökunum eins og það sé eitthvað allt annað heldur en flóttafólki sem að líklega er hinga komið líka til að vinna þó að það fá ekki að gera það. Hvaða fólk er það sem að er á flótta í heiminum? Er það sérstakt tegunda fólki sem er á flótta eða? Þetta náttúrulega tengist aðalega þessum stríðum sem er í gangi og sem stríð hafa náttúrulega verið lengur en önnur. En það sem er líka fyrir utan þessi stríð, vegna það sem að gerist þegar þessi stríði að það eru oft sem að bara þau fara einmitt í nágrunnar flóttabúðir. Því þetta er eitthvað tímabundið. Það sem er líka að gerast og þetta er hluti af stærra dæminu það sem í rauninni Evrópa og Vesturlönd er búin að vera sofandi á verðinum og eiga dálítið stóran þátt í þessu vandamáli. Þó svo að það sé nú ekki oft viðkennt. Að þá erum við með rosalega mikið af bara af því að fátækt fyrir út með gríðarlega fátækt og þá gerir fólk hvað sem það getur til þess að reyna að leita sagt, að einhverjum tækifærum og það er rosalega mikið af fólki sem er líka að flóta undan fátækt ekki bara stríði og það er svolítið verið það sem mér hefur fundist vera að vanta skilningur og þetta þyrst að koma miklu meira fram í bara umræðinni, bara almennt sko, hvort sem erum að tala um, bara í Evrópu er það að sko, þegar fólk er að koma í leit af sem sagt betra lífi, það er ekkit endilega að flýja undan stríði, það er að flýja undan örbirð og fátækt þannig að þá erum við að tala um það að við þurfum að fara að fjárfesta meira í Afríku, sérstaklega vegna þess að við erum hægt á því núna, eins og fólk tala allt um þessa innri, ég vil reyndar taka það fram að þetta er algjör mýta að flóttafólk sé eitthvað hérna, sem leggist upp á samfélagið og vegna þess að það eru sko, við erum með urmullar rannsókn sem sína fram á það að þegar flóttafólk kemur til Íslands og annar ríkja, þegar flóttafólk kemur, það er miklu hærra atvinnuhlutfall flóttafólks heldur en annar í samfélaginu. Þannig að við þurfum að hætta þessu kjaftaði að tala að flóttafólk sé að einhver dragbítur á samfélagi. Það er bara ekki rétt. Það er ákveðin fjárfesting í byrjun, það sem þú þarfst að hjálpa fólki til að koma undir sér lappirnar. Og ég ætla tölum bara að láta mig eins og það sé ekki, ef að Ísland væri ekki svona hryllileg pressa út að ferðamannabransa og fólki sem hefur síðan komið til þess að vinna í kringum hana ferðamannabransa, sem er langstæsti hluti fólks er atvinnu fólk sem hefur komið frá Evrópu til þess að vinna vegna þess að út með hérna bara atvinnutækifærið, þá er það bara eðlilegt og við hefum bara klikka á því að byggja húsnæði undir þetta allt þetta fólk og haldi við innviðan okkur, vegna þess að í raunin ætti mengi bara stækka, fleira fólk þá bara stækkar mengið en á Íslandi erum við ekkert að fjárfesta neitt fyrir allan hennan aukna fjólksfjölda, þetta er bara þetta fyrirhengjuleysi sem við hefum oft rætt í tengslum við Íslands stjórnvöld sem horfa bara í 4 ári senn, geta aldrei komið langtíma plön og sameinast um þau. En þú spyr hvaða fólk er þetta, þannig að þetta er, það er viss hluti sem er flýjendan stríði, Úkraína var náttúrulega típist dæmi það, Sýrland er rosalega gætt dæmi það sem að kemur svona svakalit stríð og fólk fer að flýja. Nú má áætla að palestinumenn verði stór hópur líka á næstunni, þeir sem geta komið sér yfir til Egyptalands í ángrunn tímpunkti, þó það sé mjög erfitt, þeir eru náttúrulega fastir eins og staðan í dag, en svo er þetta atriði. Að fátækt í Afríku er að keyra rosalega mikið á ungu fólki sem að reynir þá að fara helst gegnum Marokkó eða Líbíu til þess að koma sér lífi til Evrópu, til þess að reynlega leita betri lífi og til þess að vinna. Nú hef ég unnið dálítið lengi þarna í Austur Afríku og líka aðeins í kringum Sahel og Líbíu. Og alveg, og Írak og þannig líka, þannig að það sem að er að gerast í dag, því miður, er það að við erum að sjá dálítið mikið aukna, sko bara, horfið bara á heiminni svona þetta, hvað eru mörg stríð í gangi. Það er eiginlega mjög, það ræðir mig svolítið að sjá hvað það er mikið, til dæmis að voru 7 ríkistjórnir sem var steifta stóli í Afríku.
bara núna nýverið. Það er ástand, Sútan var til þess að ég unni mikið Sútan verið þar. Þetta var eitthvað sem að enginn átti raunulega vona með þessum hætti. En vandamálið að þegar þú ert farin að sjá þetta, hvernig Líbía Sútan, Suðsútan, Eþíópía, Sómalía, kringum Eritríu og allt Sahel, alveg til Níger, að þá hérna, þetta er mjög þetta er orðið svo rosalega mikið og Burkina Faso, þetta er svo stórt svæði sem orðið mjög óstabilt og það drifið áfram. Af vopna, náttúrulega, ég meina vopnasalni kringum þetta náttúrulega gríðaleg. Við erum að tala glæpagengin sem fylgja þessu en ég vil bara setja þetta í samingi og þetta eitthvað sem við verðum að fara að horfast í augu við. Að Vesturlönd hafa haga sér svolítið þannig að Afrika hefur ekki fengið aðgangi markaði. Það pjúra, þess að ég kalla extraction industries, þar sem að í rauninni Evrópa eða Vesturlönd eru bara þarna til þess að grafa upp einhverja mínerala, grafa upp auðæfin og flytja hráefni úr landi. Þannig að það byggist aldrei upp nýtt í Afríku. Við höldum svolítið bara með okkar í hérna viðskipta, hérna, ég ekki viðskipta bönnveldur, bara svona ákveðnar reglur sem eru settar á til dæmis innflutning til Evrópu, heldur niður rosalega mikið til dæmis löndum í þessum þróunarlöndunum alveg. Þannig að ef við ætlum að stoppa þetta flæði flóttafólk sem by the way byggast með loftslagsvánni. Það ég get komið inn á það því það er eitthvað sem ég líka að díla við persónlega núna í minni vinnu. En ef við ætlum að fara að stoppa þetta streymi, það þýðir ekki að hugsa bara sem svo við þurfum fleiri hérna, veggi, við þurfum fleiri báta til að stoppa þetta fólk. Nei, við verðum að fara að fjárfesta ekki í stríði, heldur verðum að fara að fjárfesta í friði og uppbyggingu. Og ég meina Vesturlönd eru alveg rosalega slæmi þetta því manni finnst stundum eins og maður horfir á bandaríska pólitíka eins og hún er í dag, hún gengur rosalega mikið út af það að þarna er heilt industry sem er mjög voldugt og hann vara við, military industry hérna complex, það sem að það fer alveg gríðlega mikið magt bara í vopnasölu. Þannig að það er alltaf verið að viðhalda þessum stríðsrekstri. Og nú erum við með ástandi fyrir botni meira sem er að fara úr böndunum hreinlega og maður rís hugur við því hvað Evrópa og Bandaríkin eru eiginlega hugsa vegna þess að þeir virðast alltaf bara henda olí og eldin hvernig við nálgumst þetta frá Vesturlöndum ástandi eins og er í núna í Afríku og fólk sem veit ekki sem fylgist ekki með kannski einmuna því þetta nú ekki mikið fréttum hvernig með svo Íslandi alfarðum við þetta er svo yfirgrefsmikið svo að þetta er hryllingur að sjá trendi núna hvernig bara þessi já, hvernig þessi hluti heims lítur út í dag Sumt fólk er að flýja stríðsátök annað er að flýja loftslagsbreytingar að uppskjörubresti og þurka og annars líkt og stundu fer það saman náttúrulega og svo valdaránin eru það leggst allt saman Akkurat. En síðan er náttúrulega eitthvað fólk er að bara freista gæfunar að vilja hérna öðlast betra líf í Evrópu eða í Bandaríkjunum að frændin sendir myndir heim og hann hefur það gott og svipað og gerðist bara með vestufarana á Íslandi að einhver fór fyrst og honum gekk ágætlega og hann sendi myndir heim og fólk vill freista gæfuna líka Hvað er þetta sem að liggur bara í svona ójafvæginu í heiminum? Hvað er þetta stór, en nú við byrjaði að tala svo oft svona segul, en við svona bara gera það, hvað er þetta stór segul sem að sogar fólk úr suðrunu norður? Já, ég held að Bandaríkin eru ágætis dæmi þetta, vegna þess að reyndar bandarist efnaðarslíf byggir rosalega mikið á því að á ólöglu vinnuafli, það er stór partur af hagkerfinu sem En þar var alltaf þessi mýta með ameríska drauminn náttúrulega, það sem að fólk hérna lagði landundi fótilsa en þetta taka þátt í ameríska drauminum. Við verðum alltaf átt okkur á því að þó að það sé, en það er svolítið aðdeilisvert að sjá að það eru reynda mörg ríki heiminum sem að hafa náð rosalega að koma sér upp úr fátækt. Ég meina ef við horfum bara á statistíkina, þá er þetta ekki allt en klúm, en það eru ákveðin svæði þar sem að þú horfir til dæmis til Afríku, það sem er því miður þeir eru að verða svolítið eftir
Þegar þú ert, ég hitti fyrir bara í París þrjá Senegal sem að hérna höfðu sem sagt þrisvasinn þurft að reyna að koma sér yfir til Evrópu og er alltaf sendið tilbaka en sem sagt að allavega í máli einstera þá var því þriðaskipti náða sem sagt að koma sér og hann sagði við hættum ekki, það er ekkert heima fyrir mig þannig ég hætti ekkert að reyna. Þú getur sendt mig tilbaka 100 sinnum, ég mun alltaf halda áfram að reyna, þannig að það er ekkert líf fyrir mig hér. Hér get ég ekki orðið eða gert það sem ég vil gera í lífinu. Þannig að auðvitað er þetta að komast og þessum er líka, að fólk vill sérstaklega koma til Englands, þeir sem eru tala ensku í sinu kannski heimalandi eða skilja ensku, það er þessna ásöfnir breytta sem ég út af tungumálinu og svo þeir sem tala fransku fara til Frakklands. Þetta fólk, það hættir ekki endilega að reyna að fara í betra líf. Ég meina, þetta er, eins og ég segi, mér fannst það bara svo skýrst. Þeir tóku það bara fram, þessi drengir, að þeir og margir í þeirra stöðum, þeir bara myndu aldrei hætta, þeir myndu bara, já, ekkert gefa stöð. Ég held að þetta sé, ég reyndi að skila ekki, þú veist, fólk sem hefur náða að koma alla leiðin til Íslands. Ég bara, ég ber mjög mikla virðingu fyrir fólki sem hefur náð að koma sér alla leiðin frá hérna einhverstaðar í miðri Afríku og er komið allalegin til Íslands og fylg ykkur dugnar það er að komast allar þá leið en hérna En dæmi svo tekur af sómulunum að þeir hérna snúa aftur reyna aftur að komast til Evrópu vegna það er ekkert í Sómalíu en þetta með að fólk sé að sækjast bara eftir því sem að er bara skárra eða betra eða eftir svona verðara myndur að segja að það væri kannski ofmetið á Vesturlöndum, að svona sá segull að ef það er sómasamlegt líf annars staðar að þá kýs fólk frekar að bara vera í sínu samfélagi áfram. Guð minn góður, já, veistu það, sérstaklega það sem er stríð, ok, þar er fólk, það hrökklast í burtu frá heimahögum sínum og það veit það ekki. Það er fólk sem er að flýjunda stríði það þráir ekkert heitar en að fara aftur heim til sín. Það er alveg nokkuð og það er allt annað mál. En það sem er svo athyglisvert að þegar við tölum þetta unga fólk kannski að þetta fólk sem sækir í tækifærin. Við verum að átt okkur því að Evrópa er aldurspíramítin en ekki góður í Evrópu. Og við ættum í rauninni að fagna því ef að fólk kemur í atvinnuleit því þetta lítur nú bara og þetta hljóta nú libertarianistarnir að vera sammála mér og það er bara eftirspurn og framboð hvað var þar atvinnutækifæri. Leið og atvinnutækifærin er ekki til staðar þá minkar að sjálfsögðu líkurnar á því að þú fáir þetta fólk sem er í leit af atvinnutækifærum komið til þín. En mér finnst þetta nefnilega svolítið að þetta er ekkit svo stór hluti. Þeir verum að horfa á 12 miljónir flóttafólks, til dæmis, bara í Evrópu, sem er einhver örfá prósent af 700-800 miljónir manns. Að sko það er nefnilega, þetta er algjör mýta að þetta sé einhver svakalegu drábítur okkar samfélag. Vegna þess að þetta fólk kemur, það kemur og vinnur, það leggur til samfélagsins. Þannig að trýta þetta eins og þetta sé eitthvað rosalega árás á innviði í Evrópu, eins og ég segi, fyrir ekki leysu Íslendinga er annar málvarendi húsnæðistefnu og allt of hérna, rætt ört stækandi fermanina. En annars staðar, ég meina, þá er þetta bara að fá fólk inn til þess að vinna. Það er reynlega við heldur hagkerfinu og þessari sko ásókn í það að því það er alltaf talað það að hagkerfi verði að vaksa. Að við verðum að vera með GDP growth, skilur það gengur allt út og það að stækka við hagkerfið og láta það að vaksa. Við gerum það ekkit að þannig sem við fáum fleira fólk inn í Evrópu reyna, út af aldurspíramítanum. Þannig að það má alveg, þetta er bara að þú getur stillt þessu upp á svo marga vegu, en ég get alveg sagt við það er engin árás, það er engin hérna, krísa og heldur ekki á Íslandi. Og að stilla í þannig upp, það er bara, það er engin vísindi sem sýna fram á það að þetta sé einhver krísa. Nei. Og meira að segja í Bandaríkjunum, þetta er rosalega pólitískt, svakalega pólitískt, en ef þú aktúalt skoðar tölurnar, bara vísindin á bakvið, hvað er að gerast? Að langt flest af þessu fólki sem kemur til, sem er hérna, documented workers, en hún yfirleitt talaði frekar en kannski illegals, ólega innflytjendur, að þá er sem sagt þetta fólk, stóra hluta í Texas, það eru miljardar sem er greiða til samfélagsins í, til dæmis bara í Texas og búið að sýna fram á það
hálf bandaríkin, ég náttúrulega ígja svona gaman, þú veist, hálf bandaríkin, það er hver einasta fjölskylda með einhvern mann frá Mexiko að slá í þessu grasi. Þú veist, misjöfnir eru náttúrulega rillingur og drömmulegt að segja þetta. Þetta er kannski nýta að halda í fram að þetta sé einhver rosalega, að þetta sé vandamál. Þetta er ekki vandamál fyrir Evrópu eða fyrir okkur til langs tíma ef við tökum almennlega á málunum. Og erum ekki með fólki í einhverja marga vikur, mánuði, ári aftur að býða eftir úrskurðir. Þetta er bara, við hefum bara ekki byggt upp kerfi sem að höndla þetta nógu vel og það er okkur sjálfa að kenna. En að tala að þetta sé einhver krísa, þetta er bara rugl. Já. Það er ekkit sem stiður það. Það er heilbrigðisvottorð um atvinnulíf og efnahagslíf ef að það dregur til sín innflytjendur. Og... Já, og eins og segi, sko, ef við, ég myndi frekar horfa fram á við og segja, sko, loftlagsváin er núna að fara að gera það verkum og ég sé þetta núna strax núna í Sómalía sem ég mestmagnis núna, að þar eru 4.000.000 sem eru á flótta, helmingurna en reyndar undan stríði og átökum en helmingurna en núna orðin bara vegna þess að það er ómikil flóð eða ómikil þurrkur og þetta mun vaksa ég er bara með þess að hérna projections eða það sem búið að sýna fram á hvernig þetta mun að gerast næst á næstu 50 árum það sem að bara þurrkast upp heilu svæðin og þarna verður fólk mjög hratt að færa sig úr því að vera sem sagt, með dýrin á vergangi þarna Og það verður að flytja inn í bæjur og borgir og finna sér annað lífsviðværi. Og þetta er krísa. Og þarna ef að við getum ekki hjálpa þessum löndum að almennilega byggja upp þessa innviði, þá mun þetta aukast. Að fólk sé að reyna að komast til Evrópu, að komast sem sagt allavega hérna yfir Miðjarðarhafið til þess að fá. Og þetta er eitthvað sem að mun versna. Þannig að við erum ekki búin að sjá hvernig þetta eftir að spilast út. En ég er alveg að segja, þetta er hryllingur, það er stór svæði í Afríku sem að munur reynlega annarkvort þurrkast upp eða verða bara það sem getur ekki búið út af eyðimörk og þetta er eitthvað sem við verðum að horfa á. Og aftur kem ég þá að við verðum að fara að fjálfesta en ekki að vera bara einblýna alltaf á hennan endalösa stríðsrekstur. Þetta er út í hött hvað mikið að stríðum í gangi núna, þetta er hryllingur. Eitt sem ég heyrði í gær, kannski heyrði áður, bara tók eftir í gær, sem að mér fannst þess að ég hefði heyrt hérna, þegar ég var á ferðalagi í Nóri fyrir svona 10 árum síðan það var að flóttafólki sem kemur inn í samfélagi það hefur bara gengið í gegnum svo erfiða reynslu og það er já, svo skemmt að það kostnaður við það að koma því inn í samfélagi þessu gríðalegur og kostnaður sem að við sjáum ekki fyrir þegar við kannski viljum opna leið þeirra inn til okkar samfélags. Þú kannast við þetta kannski? Já, og þetta skýrir nú þá ekki af hverju atvinnu þáttakan þeirra er jafnhá og mér, sko, því að eins og þetta er fólk sem hefur gengið gegnum mikið tróma, þetta er líka sem ég kalla survivors, fólki sem kemst alla leiðina til Íslands, til Norður Evrópu. Það er fólk sem hefur alveg rosalegt resilience. En Helen, það er líka að sjónarmiðar hér sem að maður heyri stundum að við höfum ekki að taka við þeim sem að koma hingað, því það eru allt saman ungir kallmenn. Heldur ættu við frekar að það væri svona líðræðislegra eða réttlæti í því að fara í flóttamannabúðunar og sækja fólki þangað. Já, sem er langur prósess og það er alveg hægt að hérna segja að það sé við ættum að gera það. Sjálfsögðu, við þurfum að standa undir því náttúrulega með okkar kvóta og ég held að það er það sem við gerum. En aftur kem ég að þessu, sko, að hver var það sem sagði, af hverju óskupunum, það var einhver bara núna nýlega, af hverju anskotanum teljum við það réttlæti að vera henda öllum aftur til Grikklands? Hvers á Grikkland að gelda? Ég meina það, þú veist þessi Dyflinnarregla er náttúrulega út í hött og hún gerir okkur kleift Íslendingum að, sem eru með hátt sko lands í hérna verka framleiðslu að ég meina af hverju teljum við réttlæti í því að Grikkland af því það er nær er eitthvað sérstaklega meira að taka við fólki sem að kemur á þeirra why? Ég meina ég skil ekki alveg af hverju reyndar, ég meina það hlýtur einhver að fara á einhverjum tímpunkt að segja heyrðu þetta er ekkert réttlæti í þessu Evrópusamstarfi. En bara aftur af þessum, eigum við eitthvað að vera að taka við þessum ungu mönnum? Ég meina, það er náttúrulega þannig, þú getur mér náttúrulega ekki veitt öllum bara atvinnuleyfi, þannig að segja, ég meina, þú verður að vera með einhver reglur og ef að fólk kemur frá ríkjum það sem ekki er átök í gangi, eða þá að viðkomandi getur ekki sýnt fram á því miður að hann hefði ekki
sé ekki að flóta undan einhverju ofbeldi, þá náttúrulega ekkert í annað í stöðun en að senda það fólk heim og vegna þess að það þá ekki vulnerable. En eins og til dæmis þegar við fengum eins og þessar konur frá Nígeríu sem voru fórnarlömb mansals, þá það allt annað mál. Þá ertu komin með fórnarlömb sem að mér finnst alveg full ástæða til þess að taka inn og hjálpa. Þannig að ég auðvitað þarf náttúrulega bara að senda fólk heim sem að, þú veist, eins og ég segi, þessi stráka frá Senegal sem voru búin að reyna þrisvar. Ég meina, ok, þú veist, við gerum það. En það er líka, má hugsa sér að þú gætir, Ísland gæti, ef að innviðinu var ekki svona í múlum, ef við hefum nú kannski staðans betur að því, við hefum alveg geta verið með svona einhver prógrum, það sem að þú ert komin allar leið, þú færi úrskurði þenni máli, en hérna kennitala þarf þú vinna á meðan þú ert hérna. Vegna þess að við ætlum ekki að þurfa að halda þér uppi á meðan þú situr hérna og starrur út í loftið. Og eitthvað svona kannski vera með einhverja svona gulróti því að ef þú ert búin að koma undir löppunum, komi kennitölu, fann að borga eitthvað ákveði vist til samfélagsins og ert virkur atvinnu, sagt, í atvinnu þáttöku, að þá kannski færði eitthvað svona tveggja ára leiði til þess að vinna þangað til þú ferði aftur heim. Vegna þess að aftur kem ég þessu, það rosalega mikið þessu fólki sem þráir að vinna og það sendir hvern einasta aur heim. Það býr við rosalega hérna, léleg skilyrði, það bara eins og faransverkamenn. Það býr með fjölmörgum öðrum, kannski einu herbyggi, það nörda saman peningana, bara þess að senda allt heim og allir þessi peningar er rosalega mikill peningur fyrir fólkið heima fyrir. Við getum verið miklu sniðugari að búa til alls konar prógrum, en mér finnst bara einhvern veginn hugsunarhátturinn á Íslandi, hann svo rosalega kassalaga, sko, að það er ekkit hugsað. Er bara nálgast fyrst og fremst á málaflokkin út frá einhverjum mjög negatífu og gamaldags hugsunháttið þessum við. Fyrir það við getum alveg verið sammála það mér stundum eins og það sé verið viljandi að keira hennan málaflokk í þrót til þess að geta sagt að þetta sé krísa. Þetta er svolítið pólitískt, hérna verið að ífa upp hjá fólki þessa negatífu, sko gagnvart þessu brúna fólki sérstaklega. Og þetta er náttúrulega ekki annað en verið að reyna að keira upp einhvern rasisma hvert fólki sem á það náttúrulega ekki skili en guðminn góð þannig að mér finnst þetta að vera oft bara politískt spil hérna sem að gerast á Íslandi sem að er í rauninni ekkit er ekki miðast við það að finna lausnir eða hugsa um þetta út frá okkar eigin samfélagi og hvað við benefitum frá þessu nýja frá náttúrulega fólkinu sjálfu En ójafnvægi í heiminum að það dregur fólk frá suðrinu í hinga norður þar sem að það lendir svona í lágstétt oft á jaðri samfélagsins á erfileikum með að tengjast í út af tungumálum og er ekki með tengslin og lokast oft inn í láglaunastörfum á vondum leigumarkaði og þarfram til götunum og þá getum við fengið svona ást að þú vísaði til þess að það væri alltaf fjölskyldi í Bandaríkjunum sem ekki hefði Mexikana til að slá garðin sinn en það er raunverulega ekki Þetta er ekki jákvað mynda samfélagi, þetta er mynda samfélagi það sem að er svona bara lagskipt samfélag, það sem að hlutin, það er við, innbúarnir sem að njótum þess að geta kannski hvert fyrir sig, ekki bara hvernig Evrópa hefur hérna arðrænt Afríku, heldur eru við farin að arðræna hérna flóttafólki sem hinga kemur með því að borða eitthvað staðar það sem að eru skýta laun fyrir þann sem er að vaska upp eða þú veist vera með heimilishjálp eða láta eitthvað slá garðinn og þannig að þetta getur haft svona neikvað áhrif á samfélagsuppbygginguna hvað við kallaði, móttökulandina. Já, sko tvískinungurinn er náttúrulega alveg hryll vegna þess að þetta er akkurat máli. Það er hérna komið núna þetta á Íslandi þetta er gest á 15 árum reyna, bara 15 árum. Kannski 20, að hérna þegar ég var alveg stökk þá var bara það ósköp eðlilegt að vera í skólkastörfum fyrir aðlega voru það náttúrulega konur í láglaunastörfum, en það sem ég er að segja að það sem hefur gerst núna bara nokkrum árum er það að nú eru bara útlendingar í þessum skítastörfum með skítalaun og eins og þú segir vandinn við þetta sem er nátengdur því miður líka rasisma, er það að þegar það komið svona ekki já, hálfgert gett og það sem veist, með stóran part í fátækustu hverfunum á Íslandi, það sem veist, með sest, alla þessa innflytjendur sem eru samankomnir, að þá einmitt ertu komið þetta stétta lagskipta samfélag, nákvæmlega þessi gettos og það sem gerist er það að þú kannski fyrsta kynslóðin er kannski bara busy að reyna að vinna veist, að því að hún er bara komast þessi leið, hún er bara komið bönnum sín í skóla
En svo verða börnin fyrir alveg gríðarlegu kannski misrétti og rasisma og þar byrja þessi félagslegu vanda. Þau eru önnur kynsluðu svikin af þessu draumur fyrstu kynsluðun er að fleita annari kynsluðinu upp þannig að þau verðu fullgild í samfélaginu Já. og þá skyndilega rekast þau á veggi og þá kemur ljós að þeim er aldrei boðið að vera hluta samfélaginu. Akkurat og ég held að við séum að fara mjög að hraðbýr inn í þessa nákvæmlega þetta scenarió. Sem að hefur verið að myndast í, sem að hefur verið kvarta undan oft, sko, glæpa gengin í á Norðurlöndunum og allt þetta, sko, þessi er gett og svo þetta fólk vil ekki vera partur af samfélaginu, það er bara rugl. Því er þröngvað inn í rauninni fátækt með því að fá aldrei tækifæri, þannig að þau eru föst í láglaunastörfum, þau mæta misrétti, fólki fær ekki vinnuna vegna þess að atvinnurekendur líta á myndina þeim, annarkort á hörinslitin eða nafnið á þeim og vilja þau ekki. Og það, því miður, hérna þarf stort átak til þess að í rauninni sko þú þarft að sensita þessa samfélagi fyrir því og þú þarft að setja, þú getur ekki bara að láta þetta malla og þetta bara gerist að sjálfu sér. Þú þarft að vera með virt skólastarf, þú þarft að vera með blöndu hverfi, þú þarft að fjárfesta í þessum ungmennum. Ég meina og það má segja líka bara fátæka fjölskyldur í Íslandi almennt að það er ekki verið að fjárfesta nógu mikið í börnum. Vegna þess að þú getur brotið þetta hérna þennan hring sko fátækta hring með því að fjárfesta í börnum. Það getur gert. Við erum bara ekki rosalega góð í þessu Íslandi og svo náttúrulega er þetta ef að við, ég meina, okkar innviðir eru náttúrulega komnir á mjög fyrir mörgum ára síðan virtist vera hægt að byggja upp skóla á sko í alls konar krummasku út um allt land og þú veist með heilsugæslur og akkur eigum við ekki efna á þessu þegar hagkerfið hefur stækkað og í rauninni ætti stærðar hagkvæmnin að vera þannig. En við erum að sprengja inn eða við erum að molna inn við erum ekki að fjárfesta í samfélagum okkur. Það er bara út af hérna, hagkerfin okkur hvernig það er ekki. En ég er rosalega hrædd um það Gunnar Smári að við séum að sjá upphæðið af þessari menningu þar sem við verðum með þessi gettós og þar sem þessi önnur kynslu sérstaklega eftir að við erum byrjuð að sjá það, sko. Það sem við munum vera með þessi, ég meina það er hægt að snúsi við held ég ennþá, en við erum að stefna og þetta er bara vegna þess að við sem samfélag erum ekki tilbúin til þess að við erum ennþá, þú sér bara orðra, ég fæn bara stundur sjokk yfir því hvað er mikill rasism og hvað fólk er bara opinberlega rasist, sko. En hérna það sem okkur vantar, mér margir af því sem er að tjá sig þarna í þessum kommentargerum, hvað fólk sem hefur aldrei í rauninni þurft að vinna með kynnast eða vera í kringum þetta fólk, þannig þetta fólk á meini þá sem eru komnir hérna til okkar. Meina, við þurfum sem samfélag að búa til eitthvað sem púlar okkur saman, það sem við í rauninni þurfum að þekki hvort annað og þurfum að byrja virðingu fyrir annara, það er bara gaman að fá fjölbreytileikan inn í okkar fyrir utan það að svo náttúrulega er þessi islamofóbía, hún er alveg hryllileg. Ég meina ég er náttúrulega unnið mjög lengi í löndum, sérst í hérna í miðustölöndum og með arabum og þú veist, þetta er alveg yndislegt fólk með yndislega menningu og er ekkert frábriðið okkur. En það er einhvern veginn búa til einhverja mýtu að svo að þú einhver kona gangi með slæðu þá bara fyrir bara, að fólk verður bara nervis. Það er vegna þess að það þekkir þetta ekki. Við verðum, stjórnvöld verða að fá, en þannig að ég hef efasemdur um þessi stjórnvöldur sem eru núna en því miðist þessi utanríkispólitík þeirra og pólitík þeirra varðandi flóttamannum, mér finnst hún bara mjög brútal og hræðileg og ógeðsleg, bara ógeðfælt og mér finnst stjórnvöld er að partur af vandamálinu akkurat núna en ef við fengjum nú kannski inn eitthvað teimi sem að raunverulega bara er partur af því að nú skulum bara fara að byggja hérna upp samfélagið það sem við já, tengjum okkur meira saman, það er það sem við þurfum að gera og fjárfesta í þessu unga fólki. En við höfum ekki gert það og það er ekki... Hérna, skólakerfið mætir ekki börnum sem koma heimilum þar sem er ekki töluð íslenska og við sjáum þetta í brottfalli bara strax úr framhaldsskóla, það er miklu meira meðal innflytjenda og augljóst að sko, skólakerfið hefur ekki aðlagað sig að því að nemendunir eru ólíkari en þeir voru áður og svo er niðurstaðan oft svo að þetta eru krakkar sem að verða jaðarsettir, sumir þeirra Og þá er hérna verið að benda á þau sem sönnunina að þau get ekki aðlagast. Það er eiginlega sko þannig að... Já, þetta er svona self-fulfilling prophecy, eins og það segja, sko, að hérna... Mál.
En eitt í þessu finnst mér með þetta með börnin sem verða jaðarsett. Hérna er þetta miklu dýrara. Það fjárfesta ekki í þessum samfélögum og búa til kerfi sem er umlíkjandi. Þá erum við að tala um það að þetta er miklu dýrara fyrir okkur til langs tíma. Vegna þess að við þurfum þá að fara að sjá, eins og ég segi, þessi bara tíðni glæpa þegar það er aukinn fátækt og þegar aukinn fátækt er bara í ákveðnum jaðarhópum þá ýfist það upp. Þannig að ef við erum smart, ef við hugsum þetta svolítið til enda, að þá er forvarnir alltaf betri og betra að fjárfesta í forvarnum heldur en að bíða eftir að allt fari út í pund og kött. En mér finnst vanta bara, já, mér finnst vanta stefnumótun á þessu sviði sem er heildræn. Mér finnst þetta er náttúrulega kannski ástæðanir því að hvernig okkar stjórnmáld eru uppbyggða, þú ert með eitt flokk í hverju ráðuneyti og svo er ekkit samræmt þarna á milli. Það vantar heildarstefnumótun sem er ekki bara um flóttamannafólkið og málaflokkin, heldur tegir sko sig alveg frá A til Ö yfir það, yfir þessa eftirfylgni. Og ég meina, ég veit að það er fólk sem er hjá Reykjavíkurborg og fólk sem er að reyna sitt besta og er að gera alveg stórkostlega hluti og einstakir kennar er að gera stórkostlega hluti sem reyna að yfirstíga þessa, þú veist, skorta á fjárfestingu þessum málaflokkum. En það vantar algjörlega, þetta er reyndar bara fyrirhyggjuleysi almennt sko, en það vantar heildarstefnumótun í málefnum flóttafólks á Íslandi og ef við gerum það ekki fljótlega þá verðum við, þá eigum við eftir að súpa seyðið og þá eins og þú segir, þá eru fólk að nota það sem einhverja afsökun fyrir því, já, sjáðu nú þetta fólk, þetta er ömulegt, en Bæði hvað fáum við eigum við að gera, skaðan. hvað eigum stjórnmálamennir, hvernig getum við fengið stjórnmálamennin okkar til þess að hugsa meira og til lengri tíma og vera svolítið meira smart í þessu, hvað þarf til? Ég hef náttúrulega ekki mikla trú á sko, stjórnmálastéttinni þess að það tók ég nú þátt í að stóta bara nýjan flokka því að ég sá ekki að vera neitt en myndi ég aðna sig. En ég ætla bara til þess að því að við erum að tala um að svona eins og að komast hjá því að verði til skaði en náttúrulega kannski langstæsti hlutin að þessu er sko vannýting á mannu þar sem er stórir hópar eru skildir eftir og jaðri samfélagsins. Það er ekki það að allt það að fólk fari einhvern veginn stund að glæpast þessu með eitthvað slíkt. Heldur liggur það þarna bara sem að þú skæti sko bætt samfélag okkar margfald að því að kemst ekki inn. Þannig að það er kannski stæðst í skaðin, ekki endilega. Já, og við höfum líka talað um það að þegar þú færð út fólk og þegar þú færð hérna að því út af þessum aldur spíramíta, okkur hreinlega vantar fleira fólk til þess að koma inn og ungt fólk til þess að vinna svo að restina okkur getur farið á eftirlaun að hérna, þetta er algjörlega rétt hjá þér og við þurfum að hugsa, endur hugsa þetta fjölskyldur sem er að koma, flotta fólk sem er að koma til okkar með börn, það er ekkert annað en ávinningur í því, skilur við það sem er vantar í umræðuna líka er það að fólk tala rosalega mikið út í loftið. Og það er hægt að leggja bara niður allar rannsóknirnar um þetta. Þetta er allt til og blaði um nákvæmlega þetta. Hvað færðu? Bara króna á móti krónu í fjárfestingu, í þessu barni, eða í fjárfestingu á fjölskyldu sem kemur. Hvað tekur það langan tíma fyrir þessa fjölskyldu að vera búin að borga allt til baka, allan þann upprunlega stuðning sem hún fekk við komuna til landsins? Þetta er allt til og það þarf ekki að diskutera um það að þetta er svona finnst mér þetta svo ógeðfælt þegar maður heyrir utanríkisráðherra einmitt nota þetta enn og aftur í einhverjum svona típ pólitískum, þú veist, hvaða hóp er hann að reyna að biðla til með því að segja, því þetta er bara rátt að tala um þessa innviði og að þetta sé hérna, að þessi flótt, þetta flóttafólk sé bara að gera út af við inn með þá. Hvar er til dæmis fréttamennir okkar sem segja, heyrðu, nei, þetta er rámtjar, vegna sem sangu á þessi rannsók, þannig að þessum tölum, við erum með allar þessi tölum, við erum með þetta allt fyrir fram á. Það verður einhver að fara hérna að segja nei, þú ert að fara með rámt mál. Það eru fólk býr til innviði, fólk eyðir ekki innviðum, það er bara innviði byggjast upp eftir því sem að samfélagið vex. Ég slóði í nú einhvern tímann, ég var að reyna að slá á þetta svona til þess að tala um þetta efnaðslega, að innflýtjandi sem hinga kemur á fullorðinsárum eða svona 25 ára pluss, að hann er sparnaðu fyrir samfélagið upp á 74 miljónir og við ættum að skjóta rakettu í hverskipti sem einhver bankar upp á því að það er stórkostlegur efnahagslegur ávinningur. En svo er það eitt í þessu að það er hérna annars að því við erum að tala um annars vegar hættunar á því að fólk verði jaðarsett
vannýtinga á mannauði í samfélaginu, minni svona efnaslegu virkni og allt það. En það náttúrulega líka atriði að ef að hérna, samfélagið gerir þetta ekki vel og betur, að þá er hættan svo að við munum sitja uppi með samfélag sem er sko eins og svo lagskipt að það er eins og einhver dystopía það sem er einhver undirstjætt sem er að þrýfa í kringum okkur og sinna einhverjum tilteknum störfum sem að nýtur eiginlega ekki sömu mannréttinda og sem það eru sko formleg eins og kostningaréttur annars slíkt eða óformleg sem að vera fullgildur meðlumir í samfélaginu og litið á það með fullri mannvirðingu að það var náttúrulega hættan svo að samfélagi sem að við kannski látum eins og við söknum þegar var svona meiri samheldni í samfélaginu, það var einsleitara og þá því það er líka það að við litum á allir sem var innan þess tilurðu hópnum að við getum hérna mist raunverulega kostina af því samfélagi að allir hefðu svona einhverja rödd eða einhvern möguleika, það var það ekki alveg þannig en það var svona hugmyndunum að við ættum að hafa það. Yfir því að við sætum uppi með samfélag sem að væri eiginlega óbærilegt að lifa inna vegna misrétti sem að stór hluti þegnanna eða borgaranna eru beittir. Getum mist samfélag okkar. En erum við ekki komin svo því þátt? Ég held að er ekki starfsmannaleigurnar til þess besta dæmi um það? Það er mér tilraun til þess að draga eins mikið úr réttundu fólk svo mögulegt er. Og þarna er verið að nýðast á erlendu fólki sem að jafnvel þekkir ekki réttindi sín. Það eru stanslösa tilraunir í okkar samfélagi, gráðuða samfélagi til þess einmitt að nýðast eins mikið á þessu fólki, aðkoma fólki eins mikið og hægt er. Mér finnst við vera komin að það. Það er einhver prósent á Íslandi sem að lifir alveg rosalega góðu lífi, sem að er bara virðist allt snúast að hérna, hvað er þetta efsta prósenti, kannski efstu 10% og síðan ertu með einhverja millistétt sem er farin að eiga í svo hryllilegu basli, allar fyrir lánunum sínum sko, en dregur er þarlegandi ekki komið alveg hérna fram á, það er ekki komin hérna bastilu hérna, ennþá, byltingarhugurinn sko en mér finnst þau vera komið með undirstéttina og minna þetta bara hefur spilast held ég rosalega vel út í bara málefni til dæmi hérna málflutningi eflinga. Þetta er allt einhverjar erlendar konur orðið eða konur sem að sagt, láglauna konur eða einstæða mæðum sem fylla þessi störf hjá fyrirtækjum sem greiða síðan miljörða út í arð. Mér finnst þau bara vera þarna skilur, ég minna þetta kannski eftir því sem voru, hvað eru mörg þúsund mann sem er bara búið að bætast við Ísland ég meina hvenær verður við orðin hálf miljón, þú veist, við erum þörum ört stækkandi og á nákvæmlega sama tíma, þeir sem er langt flestu hlutir með þessu fólki, aðkom fólki er fólk sem er farið í láglaunastörf erum við að byggja upp ykkur droslega mikið einhverjum vel launuðum störfum? Nei langt flest, þú getur leiðrétt með ef þetta er rangt mál hann við, langt flest af okkar nýju störfum eru láglaunastörf, er ekki? Og það er einmitt þeir sem eru að misnota þetta fólk, hérna, það er náttúrulega að brjóta ef við höfum eitthvað gildi, ef er eitthvað gildi íslensk samfélags, að þá er náttúrulega mesti skaðin er að þeim sem eru að byggja upp þetta lagskipta samfélag sem að stangast á við gildi okkar hvernig gott samfélag er. Launamunurinn, ég man vel eftir þessum krakki að forstjóri Eimskips og fluglega voru með miljónum mánuði. Og ég held að hinn svona venjulegi laun þegar þessum tímabili hafi verið kannski með 130.000 eitthvað svona list í kringu þetta. Þannig að bara sem dæmi minn launamismunin þarna fyrir einhverjum 30-40 árum og hvernig við erum að horfa á samfélagi í dag, þetta er ekki sjálfbært. Bara og laun til þess bæjarstjóra út allt land og allt þetta. Þetta er ekki sjálfbært. Þannig að til þess að standa undir öllur þessir geðbilum, þessum bónusum, þessum okkur launum til þess að standenda þessu, þá þartir unni að vera að flytja inn alveg massíft mikið af fólki til þess að vinna hérna, þessa skýta, þú veist, þess að undir borguðu vinnu og með engin réttindi. Þetta er bara, svona, þetta er eina ástæðan til þess að við getum viðhaldið þessum okkur launum, er akkurat þetta. Ég meina, en við erum sem samfélagi, það er svona stundum, finnst mann bara svo, fólk er einhvern veginn bara, við erum ennþá svolítið först í þessu útrásavíkingsdæmi að við séum svolítið klár, sko. En fólkefnin er ekki tilbúið þess að átt sér að því að þetta er bara örfár, hópur fólks á Íslandi sem er bara að selja alla innviðina fyrir sig, nýta alla innviðina og er að fara að reka þessa fátækta stefnu. Ég meina,
En við þurfum kannski bara þá að ganga til kosninga sem fyrst. Já. Vonandi kennst eitthvað fólk að sem að getur lagað þetta. Eða og allavega að nýtir, byrja því að lagað þetta. Já, og svo er það líka að fólk nýtir raunverulega innflutt vinnuafl eins og eitthvað svona hvalreka. Að, já, að, já. Svo græðins mikið og getur á innflutt vinnuafli. Já, og svo en eitt fyrst mér kannski líka ömrugt og að því þetta er nú ekki langt síðan að við vorum sjálf sem þjóð bara í þessum fjötrum raunverulega sko. Að það er eins og að við hefum verið rosalega fljótt til þess að skipta yfir í eitthvað svona yfirstéttabrag. Mér finnst mjög leiðilegt að heyra af því að fólk, sérstaklega konur og erlendu bergibrotnar verði fyrir rasisma, séu kúa, séu nýtt. Mér finnst eins og þú talar þú nefndir gildi, mér finnst vera við þurfum að gera eitthvað í þessu. Það er eitthvað að okkar eigin gildum því það virðist allt snúast það að ná í sem mestu peninga á sem skemmstum tíma og alveg sama á hvað hvers kostna það er. Og það þykir rosalega flott. Þetta er einhver peningadýrkun á Íslandi sem er alveg gríðalega óheilbrigð og við þurfum aðeins að fara að muna eftir í hvað við komum. Við vorum ekki, þetta voru örfáir kaupmenn sem að nýttu sér mörlandan en mér finnst einhvern veginn það verður að fara að endur skoði, við erum að fara smá nafla skoði með hvaða gildi sem samfélag. Þetta er ekki svona slæmt á hinum Norðurlöndunum í alvöru. Þetta er ekki komið á þennan stað sem að Ísland fór á í þessari peningadirkum sérstaklega fyrir hrun. En erum samt ennþá svolítið föst í því og verðust ekki að hafa lært að því. En þetta er nú langt frá flóttamennanum, en ja, þetta er sant, þetta er sant. Þetta tengist allt. Það tengist í hvað gerist þegar að flótta fólk rekst undan stríði eða fátækt eða örbrigð og kemur til Íslands, þá kemur hann alltaf inn í samfélag sem er samfélag okkar. Og það getur orðið svolítið eitur blanda, bjargarleysi fólks og samfélag sem að aðgrinni fólki við og hinir og telur sig geta sko arðrænt hina eins og þau vilja vegna þess að þeir eru raunverulega ekki við það er sko máli er það að langt flestir Íslendingar vilja meina að sé mjög gott fólk að eðlisfæð en vandamáli er að þeir sem að hafa þessa negatífu hugmyndafræði um fólk, erlent fólk sérstaklega að mér finnst þeir bara háværari og það er því miður er að venjulegt fólk lætur ekki í sér heyra. Þetta er svona típisk sko að ef þú ert ánægður með eitthvað á Facebook, þá bara lækar það. Ef þú ert óanægður, þá segir þið. Mér finnst að venjulegt gott fólk verður að fara að láta svolítið meira í sér heyra til þess að nú virkar þetta svolítið eins og þetta sé kannski eitthvað verra en það er þess að þetta er svo rosalega hávær hópur sem er að yfirtaka alla umræðu sem er mjög fjandsamleg einmitt gagnvart útlendingum sérstaklega en bara líka gagnvart einmitt öryrkjum og öllum jaðarhópum og hvað sem það er, þú veist, trans þú veist, allir jaðarhópar eiga einhvern veginn núna undir högg að sækja frá einhverjum hópi sem er að verða sterkari þessi trumpismi sem að þannig ég, sko, venjulegt gott fólk verður að fara að láta meira heyri sér og segja hinga á ekki lengra. Þetta er ekki samfélagi sem við viljum vera í. Láttu það verða að loka orðin, Ellen, að hvatning til venjulegs fólks með gott hjartalag að láta í sér heyra því að við erum á tímamótum meðal annars út af málefnum hælisleitenda og flóttafólks sem er komin í miðju stjórnmálana í dag og verður það líklega fram yfir kosningar. Möguleikar á því að sú umræða muni öll snúast stjórnleysi á landamærunum og það verður að stoppa hingað komu fólks til þess að bjarga Íslandi eins og mátti heyra á samtali mínu við Ellen á núna áðan, að þá er það mál miklu flóknari það og snýstum ykkur allra hluti og þessi lausn er kannski mun ekki leysa neitt allra síst flóttamannamálið en heldur ekki íslensk samfélag. En takk hérna Helen fyrir að staldra hérna við alltaf gaman að slá á þráðin til þín fróðulegt. Takk fyrir. Takk. En við ætlum að setja hérna áfram við rauðaborðið og halda áfram að reyna að skilja sjálf okkur heiminn og samfélagið. Næsti kafli eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.